Kedamtang Thangthang niphai 12 arni Assam Catholic Education Trust atum pen Assam Director General of Police along pinpur alo pidamlo. Laso ateng Christian institution lapen jongjung atum aphan keraikomdun thekji aphan Assam Police asai hempi pen kedo kadokave Superintendent of Police atum aphan Christian a-institution kedo-an aputhak birta papangrum toilo. Lahai aputhak birta ke-en aret ke institution pen jongjung keraidun thekji aphan a-church lapen Christian institution along birta ke-en dam pusi Karbi Anglong SP pen birta pangdakpon. Laso atengsi Karbi Anglong Police Karbi atum penta klemlo. Christian institution ko-ansi kedo pangrumdet aphisi keraikom asai haihui tame klem thekpo puta SP pen pangdakpon. Labangso ketarlip mate kaprek kaprek Christian a-churches lapen school haihui along police mate raikom saikhi atum kahumri dam aputhak Karbi Anglong arlo kedo United Christian Forum mate UCS atum pen Karbi Anglong District Commissioner along pinpur alo pajirdamlo. Labangso pinpur alo along kejong ke thangta aron ateng pen kepachini lapen kepangdak avepin pen Christian a-churches lapen jongjung aputhak lamthe ke-en kepangrum aret ma laso ajoine rat angbong isi kaphere aphon dokoklo pusi jongdun. La-anchot kali, lahai alamthe ke-en dam lapen kepangrum dam aputhak ajahak abangphu atum pen social media along ketok lapen lam arjan haihui pen ahok he alam pachethanglo. Kedamtang Thangthang niphai 19 arni Christian schools atum aphan kether alam pen United Christian Forum Golaghat atum pen Assam a-Chief Minister arideng kachiningri alo kipi ateng Assam rat pangri atum kapinkhat atengsi lahai asai denglo puta Karbi Anglong Superintendent of Police pen birta pachetak. Lahai ke kaphere nangji alam ave. Bonta kaprek kaprek asai langno pen keraikomdun thekji aphansi angton alamthe birta en mate pangrum dam puta pachetakpon. News report, Karbi Anglong Live.